Паян 17 сехет те 53 минутра Ҫӗрпӳ хули ҫывӑхӗнчи федерацин М7 ҫулӗ ҫинче пысӑк тиевлӗ машина ӳпӗннӗ. Руль умӗнче лараканӑн Ҫӗнӗ Шупашкартан пуҫласа Самар хулине хими хутӑшне илсе ҫитермелле пулнӑ. Пысӑк тиевлӗ машина йывӑрӑшӗ 23 тонна. Ӑна тытса пыраканӗ суранланнӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫул ҫине тӑкӑнса кайнӑ хутӑша кӗске вӑхӑтра тасатнӑ. Ҫапла майпа ҫав лаптӑк хальлӗхе ҫынсемшӗн сиенлӗ мар. М7 автоҫулпа ҫӳрекен машинӑсен пӗр вӑхӑт тавраран ҫӳреме тӳр килнӗ. Халӗ малтанхи ҫулпах кирлӗ вырӑна ҫитме май пур.